Na·simang nisoenga Mix-Up Vlog Video YouTube channel-ko, indake na·simang sakantikon mol·molatenga, video-ko bon·e niangpachina gita skip ka·gija. Aro indake na·simang bell icon-ko na·simang press ka·e subscribe ka·e donangpachina gita sakantikon mol·molatenga, maika dakode gitalgipa updates news-rangko man·sona gita. Chong·motan da·alni gitalgipa update news-rangde ian ong·gen, ration card donggiparangna namgipa ge·bonga koborrang ong·gen. Ua namgipa koborrangko dingtangmancha Assam a·dokni dilgipa Chief Minister Himanta Biswa Sarma gitalgipa koborrangko upgrade ka·e parakataniko na·simang niksoenga. Chong·motan ration card donggiparangna dingtangmancha gitalgipa koborrangde sagipa ian ong·gen. Sakprakko merong kg 5 ka·e man·genok ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma parakataha. Kg 5 merongko chu·onggija dake on·genchim ong·ode ration card dokanni bimingo dingtangmancha sorkarina appeal ka·e dingtangmancha uni kosako chakka chadengna gita man·gen ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma Assam a·dokni manderangna parakataha. Ration card donggiparangna dingtangmancha aro mikrakatani aro simsakataniba ia koborrangko Assam a·dokni Chief Minister an·chingni ration card donggipa manderangna namgipa koborko mikrakataha. Chong·motan ration card-on angni biming donggenchim ong·ode, uan sakprakko kg 5 ka·e man·gen, aro sakprakko kg 5 ka·e chu·onggija dake ration dokan nokgipa on·jagenchim ong·ode, uni kosako chadengna gita man·gen, aro government-na dingtangmancha appeal ka·e uni kosako sinjataniko dakna gita man·gen ine Assam a·dokni Chief Minister uani bidingoba parakataha. আপোনালোকে ৰেচন কাৰ্ডৰ দোকানত যাব, 4.5 কেজি দিলে আপোনালোকে নল'ব। Ration card-o member sakbri donggenchim ong·ode kg 20-ko man·gen, aro sakbonga donggenchim ong·ode 25 kg-rangko man·gen, sakdok donggenchim ong·ode 30 kg-rangko man·gen ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma parakataha. ঘৰত যদি চাৰিজন পৰিয়াল থাকে, 20 কেজি চাউল পাব। Minggipin koborrangko an·ching knae ra·angna. Ration card donggiparangna gitalgipa ge·bonga koborrang aro ge·bonga chol aro dakchakanirangko Assam a·dokni Chief Minister-ni parakataniko na·simangna kan·dike na·simangna video screen-o na·simangna visual-ko mesokatjolenga. Ration কাৰ্ডখন দেখালে 5 লাখ টকালৈকে আপোনালোকৰ free treatment হ'ব লাগে। Sagipa ration card donggipani facility-rangko na·simangna sulsul anga na·simangna parakatenga. Ia ration card donggenchim ong·ode tangka gri government hospital-o na·simang bananiko dakna gita man·genok ine Assam a·dokni Chief Minister parakataha. Gnigipa koborrang ration card donggenchim ong·ode Ayushman card-rangkoba man·genok ine parakataha. Gittamgipa koborrang ration card dongode Ujjwala gas-koba man·genok ine Assam a·dokni Chief Minister parakataha. Sagipa ration card donggenchim ong·ode government hospital-o tangka gongsaba nanggija na·simang sana bananiko dakna man·genok ine Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma iani bidingo parakataha. Ration card donggenchim ong·ode, sakprakan Ayushman card-koba apply ka·na gita man·genok ine iani bidingoba parakataha. Aro indake ration card donggipa sakantian Ujjwala gas-koba apply ka·na gita man·genok ine an·chingni Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma parakataha. Minggipin koborrang. Ration card donggenchim ong·ode Orunodoi-ni giminoba apply ka·na gita man·genok ine Assam a·dokni Chief Minister Assamni sorkarirang iani bidingoba parakataha. Ration card donggiparangna life insurance-ni gitaba facility-rangko on·genok ine Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma parakataha. Aro ration card-ni through ong·e dingtangmancha government hospital-o lak 5 tangkani ong·e sana bananiko dakna man·genok ine iani bidingoba talataha. Na·simang nisoenga Mix-Up Vlog Video YouTube channel-ko aro sakantikon mol·molatenga, na·simang aro dake gitalgipa koborrangko man·sona gita na·simang subscribe ka·e donangpachina gita sakantikon mol·mola. Da·alni update news-de indita.